ka u in, Nu Betkim le Lhingboi hi kasei ma bangin alungmon hon na ding, alhamon hon imacha kabol jou poi. Hijongle, ka u in, an sponsor nu jong hi mau meithai veve ka ai kit ni. Ipi ti kabol lele tam, ama hi pon kachoh sah kit. Ahile Lhingboi le Nu Betkim a dinga hi muffler khat, alungmon na dinga i-o pi ding ahi na. Ti chu kahin gon kit le, la khat kagel gel le, abon athu hi meithai hi kit. Ipi jongle meithai kilungsutna chu Pathen a pan ahile, lampi pi um ding ahi na. Chule thu min langa hung doh uvin tin ka u in. Ama teni hi muffler khat o pe le phante. Ipi o, khat na bia ni jing te le o. Pame o. Nangni, nang ka ta lou di he. Lungmon na, lhamon na dinga, muffler khat na kiopi hon ahitai.